Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 31 ciq kèní 42 høq tashìlv́m wàí. Yuda vsvng rìí vrá tiqkvt ang svng wvplv́m lóngtǿòe. Yesuí angmaq svng vpè kèní bv̀nlì shvlá mème ngàí namaq svng dvtv̄nā bǿshà. Bv̀nlì yarì taqkèní yalòng rvtnø ngà svng lóngí wvplv́m èdv́nshà ma v̄lòe. Yuda vsvng rìí vtv̄nò nø bv̀nlì shvlá rvtnø nà svng wvplv́m dv́nni we nø mví. Nà nø shǿn màdu kà èshø̀n nø, nà nø vsvng ni èí ke, vdè nø gvray í ra dø èshǿnshì we í, gvray kaq shvyǿm kà èshø̀n rvt íe v̄lòe. Yesuí angmaq svng vtv̄nò nø, namaq nø tvmø̀rì èínønge, wvng nø v̀l bǿngà, wa nø namaq dvrá lèga taqni màru ma. Shanshér kàru nø ding we nøngmaqí sháìe. Gvray mòngkà vzíshaq rì svng angí tvmø̀rì vryv̀ngà nìnø vpèí shanshér dø shvgaknøng rvgaq tø̀m svng dèzv́r dakngà pè ngà nø gvray angcè pè ǿngàe wvng shǿnshø̀ng rvt namaqí nø nà nø gvray kaq shvyǿm kà èshø̀ne wa pà wá èzershàe. Ngà vpè bv̀nlì mvwà ngò kvt kèní nø ngà svng mèkv́mnøngni, ngàí ang bv̀nlì wà ngò we í kvt kèní nø ngà svng mèkv́mnøngni gø vtiqlv́m bv̀nlì yarì svng dvbvng èkv́mnøngle. Weyv́ng kèní vpè nø ngà vdòng taq vl nø, ngà gø vpè vdòng taq vl we svng namaqí èshá bǿnøng nø ècíng lóngnønge v̄lòe. Angmaqí vrá ang svng tvplv́m wàò we ang nø angmaq yv́ng kèní léshìá mì. Ang nø Yordan tì kupa Yohaní nv̀mlat tìløp løpmà yv̀ngà yv́ng svng tuqá mì nø weyv́ng ø v̀lá mì. Wekvt ang yv́ng vsvng mème dì ráì nø Yohaní nø jø̀ngjǿng pà shálv́m mvshv́r pvrá gø mvwàò we yapè dang angí shø̀n yv̀ngà dv́ngte shvngbe nø dìng dárì wae. Weyv́ng ø vsvng mème ang svng kv́m bǿì. Mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.